C'était le gros cirque. Je m'étais cassé une fois, déjà dans la neige, avec un parapluie. Mon père, il voulait pas me passer sa casquette. Il avait lu une lettre de Nadia. Je voulais pas qu'il la lise. Je lui ai arraché des mains. Repose là où tu l'as prise. Je l'ai balancé par terre. Il est venu. Il est venu me foutre sur la gueule. Il m'a pas tapé, ma mère était derrière. Mon frère lisait Spirou. Il a levé la tête pendant la scène. Et hop, il a rebaissé la tête. C'est tout ce qu'il a fait. Alors je me suis cassé. J'ai dit bon, ciao. Elle me regardait faire du ski. Elle me l'a dit quand je l'ai vue. Elle m'a dit, je te regardais faire du ski. Petit. J'étais vachement petit déjà. Avec mon frère, on faisait des numéros de clown dans mon grenier. Mon frère, lui, c'était le clown marrant. Moi, j'étais le clown blanc, celui avec la pommade. Il voulait me coincer avec le sursis. Moi, je pars. Il n'ose pas me dire de revenir, alors il dit à l'armée, appelez-le. Ces bandes de cons. Salaud de vieux. S'il me parlait ouvert comme il faisait, maintenant il ose plus. Il ose plus bien. Mon père, je lui reproche rien, mais j'ai pas envie de rester avec lui. Quand il a pas de soleil, lui, il est pas bien. Il avait écrit des poèmes quand elle s'est cassée. Mon frère, il avait vu ma mère et le mec qui s'embrassait. Ce con-là, il trouvait ça normal. Je l'avais dragué, comme ça, dans la rue. Elle avait un truc rouge. Elle était habillée tout en rouge. Elle était jolie.
Elle était vachement jolie quand elle était petite. Maintenant, elle est toujours jolie. Mais quand elle avait 15 ans, elle était plus belle que maintenant. Elle a des yeux noisettes. Elle a des cheveux châtains. Je l'attends. Elle viendra. Puis après, je lui ai demandé qu'elle couche avec moi. Pas voulu. Toujours pareil. Pour les mécaniques. Je t'aime jusqu'à samedi. On avait couché un peu ensemble, mais elle y connaît rien. Je connaissais deux potes. Et puis je connaissais deux autres potes. Alors ces deux gars-là, ils restaient tout le temps avec moi. Ces deux potes connaissaient un autre pote. Alors ça fait qu'on était devenus six ensemble. On s'était appelé Sixteen. Il y avait mon ami Bébel. J'ai pas parlé de Bébel. Il ressemble un peu à Belmondo. Pas bien. En plus laid. Une fois, on avait arrêté tout un bal pour danser, tous les deux. Bébel. C'est un mec qui a un moral terrible. Chaque fois qu'il me voit, il a de la chance, parce que moi j'ai le moral. Nadia, elle a dit j'ai la tête comme un faune de Picasso. Toujours pareil, des trucs trop compliqués.
Elle aime bien Picasso à cause de ses yeux. J'avais des jeans, des cheveux longs, je gueulais tout ça. Il est tout blanc, tout pâle, avec des moustaches. Le soir, quand je passais, je chantais Brassens. Quand je passe le soir du Brassens, j'ai mon grand manteau, puis mes cheveux. Je passe le soir à 2h du matin, parce que je pouvais pas rester dans ma chambre, c'est un cahier d'état. Je passe, alors elles me disent « Bonsoir Brassens ». Elles sont vachement gentilles. Elles me parlent. Une m'avait donné un bouquin. Je lui dis, un jour, j'ai pas la foi tout ça. Tiens, je te donne ce bouquin. Dessus, c'est un mec qui rencontre, ils font l'amour et puis ils s'aiment. Viens manger. Un mec chantait le twist. On est venu, on a crié, vendu, châtré. Les types voulaient nous casser la gueule. Les gens m'aiment pas bien.